Lamulo mamonitors athu amayenera kuti alandire ma result sheets pa stream iliyonse kugwirisira paper ya Malawi Electoral Commission. Osati ungolemba pakope ya makhala ndondomeko ya Malawi Electoral Commission. Timafufuza kuti inafeso tikhale ndi makope ama result sheets pa stream. Chifukwa timangomva ma radio pa TV akuulutsa ndi madabo kuti zimene zikuchokera kuti ife tinalibe ngati zipani. Ndiye tinapita kukafufuza ku constituency district constituency constituency tally center kuti ife ngati chipani sitikulandira nawo zotsatira za stream kapena zisankho koma tungoona pa radio TV zikuulitsidwa banja atigayireko chifukwa ma monitors athu sanapatsidwe. Zachitika madera ngapo koma ndipatseni machitsanzo. Sindichula kukuti titafusa kumeneko ananena kuti tikupatseni muzasaine constituency result zotsatira za constituency. Chipepala chitatuluka tinaona kuti kuwerenga mavoti onse akuchuluka kuposa mavoti anthu amene anaponya voti kapena amene analembetsa by over 20,000 approximately. Ndiye titapanga query ndiye ananena presiding officer ananena kuti oyai what we will do tingochotsa mavoti a Atupele muluzi 10,000 kuti zibalance. Ndiye analemba pa sheet ina kungochotsa 10,000 kuika sheet ina kusaina kuti achotsa 10,000 ya Atupele muluzi kuti zibalance kuika pa sheet ina. Zonsezi tinazo mumboni. Pakali pano presiding officer ameneyo nkhani imene itapeleka ku Electoral Commission inapita ku police mpaka na police inapanga investigate kuona kuti pali ma electoral irregularities. Pamene nkhani yapita manja ma police presiding officer or CRO detail constituency returning officer ameneyo was arrested alamangidwa for election issues related matters. Sindikamba zambiri poti nkhani izi zili manja ma police. Tapanga observe kuti izi zachitika madera ngapo ndithu. Maumboni ena tapereka zotsatira zache tidikira kuchokera ku Electoral Commission. Koma zinthu zimene zinati tutumutsa kwambiri ndikuona kuti perform yoyambirirayo ma figures anasinthidwa ndithu manually. Ifake simapanga balance. Manual change imeneyo ndimene napangisa kuti mafiga achuluke kwambiri kuposa anthu amene anavota pa center imeneyo. Zinatikumbutsa zimene zinachitika 2019 nthawi imene timagwirisira mavuto ya TPEX yosintha ma results. Nde fake tinakhala ngati kuti zinatipanga alamu. Tafufuza madera ambiri zachitikaso zomwezo mafiga sakubalance ayayi zikuvuta. Mfake tapereka zimenezi ku Electoral Commission kuti azifufuze bwinobwino ndetimva zotsatira zache. Ma results sheets amene mukutchula kuti pa stream chifukwa sinalandire ma monitor athu sanalandire komanso tafufuzaso ndi zipani zina nawosa kuti sanalandire. Fake tukufusa kuti Electoral Commission atipatse zimene zofika CUDF yokha imene inali pa stream panaiso zipani zina. Ndeti mapempha atigayire nafe tione makope pa stream ama results sheets amenewo kuti tikhulupirire kuti mwina kapena ma monitor athu panalibe pa center apo. Ndiye fake tudikira ku Electoral Commission kuti atipatse zimenezo zotsatira pa stream. I think because we put to Joseph, Capital FM, kuti
kodi, who do we place the blame to? I think that was your question. Yes. That's your question, right? Yeah. Sikuti tikuloza chala kuti yo apangandawa sinchito yathu yayi. Ife tangoona zinthu zosayenda bwino ngati stakeholder wa chisankho nditangopereka maumboni amenewa ku Electoral Commission kuti iwo afufuze kuti chimene chinachitika ndi chani. Koma silinganene kuti amapanga ndawa kapena fuka zimene sitikuziwa. Tingopereka mene tazionera ife ngati chipani. Komanso mwafunsa kuti iya zikuoneka pa mafomu upo koma siku aine iya kuti ndine kuti amapatsa ndani chifukwa final tallying apanga ndi Electoral Commission. Koma timaona ndithu kuti mafiga sakubalance koma kuti tinene kuti amapatsa ndani ndipo ovuta. Koma tungoona kuti mafiga sakubalance ndezi kuvuta kuti nanga abalance bwanji. Kubalance kwake achotsa pati, achotsa kwa ndani. Achotsa kwa Atupele muluzi, achotsa kwa Kabambi. Achotsa kwa kumitarika kuti zibalance ndeti kamba chonche ndalinga zimenezo zo balance mavoti ndekuti chikhulupiriro chonse muchisankho chaonongeka. Simunga balance njira yake ndikubwerera apereke ma results sheet mwina tiwerengeso bwino tizitsate kuti tidziwe kuti panala kuika pati. Ngati zikuvuta pamenepo njira ina ndikutsegula kuwerengaso kachiwiri kuti zibalance bwino. Fika pamenepo ndi pamene tidziwe chilungamo. Komanso mwanena kuti kodi ife ndi chikhulupiriro kuti pa zimenezi ndekuti tiwina chisankho sitikutero ayi. Tikunena kuti monga mukudziwa potsata ndondomeko ya democracy chipani cha UDF ndi chipani chimene chinabweretsa democracy mdziko muno. Pamakhala opambana, pamakhala ogonja pa chisankho. Pakali pano sitinafike pa nthawi imene Malawi Electoral Commission aulutsa zotsatira za chisankho chimenechi. Koma potsata democracy poonetsetsa kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro kuti voti yawo imagwira ntchito. Ife a UDF mpaka tikutsata kuti anthu akumudzi akhale ndi chikhulupiriro kuti sinangwataya voti yawo tiyitsata. Kumapeto kwake tikhale ndi zotsatira zovomerezeka kwa Malawi onse. Chikhala chinthu choopsa kwambiri ndipereke chitsanzo kuti Amalawi asakhalenso ndi mphamvu kutsogoloko yovota atsogoleri amene akuafuna kapena kuchotsa atsogoleri amene akuafuna chifukwa mphamvu zachotsedwano kudzera chinyengo. So what we want is just to find out what happened. Kuti tonse tikhutitsidwe process imene kuti inaenda motani. Chifukwa tikhulupirire kuti mchaka cha 2014 ine ndinayima nawo chisankho cha 2014 ndikukumbukira ma results akuwerengedwa ndi nthawi manager the chief elections officer, the what do you call the head of the Electoral Commission, the chairperson of the Electoral Commission. Powerenga ma results misozi inatuluka kulira kuti zimene ndikuulutsasi silinganene kuti ndizoona kapena ndizabodza koma tingotsata malamulo chifukwa nthawi yatha tiyenera kuulutsa basi. Zimene zisachitike mdziko muno. Pano ndi nthawi kuti tidziwe chilungamo kuti chinachitika chenicheni ndi chani. Amene apambane ife tivomereza. Nimene democracy imayenera kuyendera. Koma sikuti tikunena kuti chifukwa tikuvaso sikuti tikufuna kuyimitsa chisankho. Koma tikunena kuti ngati malamulo amene anapangidwa mdziko muno amatilola kuti ngati zinthu ngati zimenezi tizitha kuunika kuti Amalawi akhale ndi chikhulupiriro ndi democracy yawo mdziko muno.
ndiye mwatchula kuti munamva kuti pali joint press conference munatchula ndi I think you mentioned Malai Congress Party. Vuto umene tili nalo atolankhani, members of the media, tizikhalanso tikudziwa kuti pali zambiri zimene zikuuluka pa social media. Zambiri kuphatikizapo samanena kuti ndapanga alliance pa chisankho chimenechi sindiyima ngati candidate chifukwa ndili pa mgwirizano ndi chipani china ena makhulupiriro mpaka na khulupiriro zimenezo yeti ndayima pa chisankho chimenechi ngati president wa chipani cha UDF. Chonde tisamangokhulupirira china chilichonse. Ife tabwera pano ngati chipani cha UDF, monga munamva Electoral Commission kuti tapereka madandaulo athu ku Malawi Electoral Commission. Nditabwera pamaso pa Malawi ndatolankhani kuti tifotokoze zimenezo mmene ifeyo taonera mmene chisankho chayendera mbali yathu. Komanso kualimbikitsa ma supporters athu kuti ife ndithu sikuti sali wokha iyayi, tikudziwa kuti pali ena anaponya vote akudandaula, ena ni makandidate akudandaula kuti iwo umene akuonera zinthu sinayende moyenerera. Ngati as leaders, as responsible leaders, timayenera kubwera poyera kutsata ndondomeko, kupereka madandaulo ku Electoral Commission, kutsata malamulo athu kuti tidziwe kuti chinachitika ndi chani. Ndipo panalinso funso lotsiriza komanso I will also ask you to come in, just to add. Are we unhappy with how the Electoral Commission, I think you said, is deployed the officers? Silinganene kuti silinganke pakali pano fo tikudikira kuti timve kuti chenicheni chinachitika ndi chani. Chifukwa ndi madandaulo athu ndi tikudikira Electoral Commission ndikhulupirira kuti ayankha lero chifukwa tinapereka amatipatsa 48 hours kuti ayankhe ndi timva ndithu zotsatira zache. Koma peto kwache ngati sitikukhutitsidwa amatilola kuti tikapeze chilolezo ku court kuti madandaulo athu akhoza kumveka ngati court ikhoza kugamula ndi maumboni amene tipereka. Koma kudikira Electoral Commission kuti atiyankhe pa nkhani imene. But maybe ngwapempha Dr. Kalolo kuti maybe may wish to come in. Just come here because of the mic. Ndingopereka mawu amodzi onena kuti ifeyo tabwera pano ngati UDF, tayima pa chisankho ngati UDF. Sitinapange alliance ina iliyonse, ndipo zimene tikulankhula pano tikutenga udindo wonse ngati UDF. Ndi chifukwa chake sitikuloza chala chipani china chilichonse, tikungonena zimene ife ngati chipani cha UDF tapeza pa ground, kapena kuti mmalo amene tinapita mmene anthu amavota mmene munali ma candidates athu ndi zimene takazipeza and ndi zimene tikupereka, ndi zimene sotapereka ku MEC. Chidwi chathu chachikulu ngati UDF ndi tsogolo la democracy m'dziko muno. Tifotokoze bwino pamenepo kunena kuti tikapanda kusamala ngati dziko tilanda ufulu wa Malawi wosankha mtsogoleri amene iwowo amfuna. M'malo mwake amene ali ndi ndalama ndi kuchenjera kogula zinthu ndi amene adzitilamulira m'dziko muno. Ndikukhulupirira kuti generation yathu ikukana zimenezozo. Tikuyenera kuti tidziwe kunena kuti democracy iyi idavutika kuti tikhale nayo. Andi chipani chimene chidavutika kwambiri kuti democracy imene itheke ndi fa UDF. Munjira ina tili ndi chidwi choteteza democracy m'dziko muno. N'chifukwa chake tatsatira njira za democracy motsatira malamulo onse amene adakhazikitsidwa m'dziko muno okhudza zisankho. AMEC tawauza madandaulo athu momwe kufunikira ngati lamulo, mabungwe okhudzidwa ndi zisankho tawafikira monga momwe zinthu zimayenera kuyendetsedwera,
ndi chifukwa tsopano tili ndi press briefing imeneyi kuti anthu adziwe chenicheni chifukwa chakuti manong'onong'o akuchuluka ngati zimene zimauluka dzulo ndizoona kuti anthu amanena kuti tikupanga press conference ndi zipani zina ife tabwera ngati UDF chipani china chilichonse chikafuna panga press conference apanga iwonso in their own capacity. Ifeyo tili pano ngati UDF ndiye mwina tiperekenso mwayi wa seti ina yomaliza kuti ngati pali mafunso ena afunsidwe kuti ayankhidwiretu. Zikomo kwambiri. Linayankhidwa ndipo tinanena kuti ife ndi olemekeza malamulo a democracy. Pa democracy wina amatsogola wina amatsatira. Amene atatsogole ife timpatsa support chifukwa ni mtsogoleri wa dziko. Yeah, about the press briefing ya Atupele, mambo fulani kuti it wasn't zapa social media. Tunalandira formal invitation ili kuti Mara Congress Party, UDF and UTM abangisa press briefing. So later inabangirwa council. Then I just wanted to clarify that. Okay, we don't know. Chimene tikudziwa ndi chakuti ife ngati UDF dzulo tikanakhala ndi press conference yathu koma venue imene timafuna tigwiritse ntchito ya Crossroads inapezeka kuti ayipanga fumigate ndiye tinapanga cancel ndi kuyipanga shift to today and press conference ya dzulo ndi imene tili nayo leroyi ndikukhulupirira kuti mukuona kuti kutsogolo kuno zipani zikutchulidwazo palibepo kusonyeza kuti nkhani imeneyo siyoona. Another set of questions. Ndikumbuka panabwera. Yes. Titenga mafunso ena atatu. Zina ndi nyumba imene mukuyimira. Zina langa ndine Silas Kili kuchokera ku Story Club FM. UDF ndi chipani chimodzi cha zipani zikulu mdziko muno. Ndi chipani choyambirira chimene chidayambitsa democracy komanso matipati. Ndikukhulupirira kuti ngati chipani choyamba komanso chimodzi mwa zikulu mdziko muno chimadziwa ndithu ndondomeko ina iliyonse imene MEC inakhazikitsa choyambirira ndikukhale mamonitala masectors. Funso langa lifuna likhale base pamenepo kunena kuti ngati chipani chachikulu mamonita anu amadziwa zokayenera kuchita kuma center kumene koponyera mavoti. Ngati amadziwa anakupatsani chani mafomu amene miyo mukunena kuti asiyanawo mukufanizira ndi amene anabweretsa mamonita anu kapena ayi ngati munalibe mamonita masector ena zimene zikutanthauza chani. Zikomo kwambiri. Funso lachiwiri. Yes. Zina ndi nyumba imene mukuyimira. Zina langa ndine Robert Shema kuchokera ku Radio Maria. Mr. President, chipani chanu ndi chachikulu chimene chidayambitsa democracy. Pakutha kwa zisankho izi zotsatira zikaoneka kuti sizinaende ngati momwe mukuganizira kuti mwapambana. Tsogolo la inuyo ngati UDF ima president komanso kumaunayira mchipani likhale motani chifukwa tidaonapo nthawi zina mudapezeka kuti sizinaende mudadzalengeza kuti mwasiya za ndalo. Kodi ulendowo momwe siyendere tilengeze kuti mwagonja mupitirira kukhala mtsogoleri kapena tione kukanukana mchipani. Lomaliza. Come again. Luis Kama na Jamanda Kisomo radio station. Mafandi ziona kuti zipani zambiri zikulu zimakhali ma-parallel sectors. Tali sectors amene makhala adapeza zitsatira zawo. Mafandi adziwa kuti pano UDF yaindi ma-sector amene
ndipo kumene kusenta imeneyi kodi zotsatira zanu zikuwuzani zoti yani muli bati chipani cha UDF komanso kodi mamonitors anu akuthandizani just to avoid my questions azakaja akuthandizani kapena alephera pa ntchito yanu ziko tiwapatse mpata a president kuti ayankhe mafunso atatu amenewo. Ziko kwambiri Dr. Kalolo komanso ndikuthokozeni nonse amene mwafunsa mafunso ndapempha Dr. Longa tinafuna kupanga add ndikamaliza ife tinali ndi mamonitors ma center komanso amadziwa zochita kuti akawerenga amayenera kuti apatsidwe mpata kuti asaine ma result sheets awo, koma ife tinadabwa ngati chipani cha UDF kuti ma result sheets kapena imene kuti ma results athu tikaimbira mafoni amatuza kuti sanapatsidwe ku parallel center yathu imene tinakhazikitsa. Ndiye tinali ndi parallel center koma sitimalandira zotsatira zache, koma timadabwa kuti anzathu tolankhani media mumaulutsa zotsatira za chisankho. Ndiye timadabwa kuti kuti mukuzipeza kuti, ndiye timapita kafufuza kuti nafenso tipeze mafomu amenewo kuti tizidziwa kuti zotsatira zisankho zikuyenda motani. Timalephera kupeza zimenezo. Kumapeto kwache titapita nukafufuza kuti chimene chimachitika ndi chani. Mwambali ina ya maumboni amene tapereka amauzidwa pa center apo mamonita kuti tamaliza koma tikubalance akaye ena amauza kuti mupite mubwere muzasaine mafomu, ena ozindikira amakana. Ndi pamene tikudziwa kuti ma results ena amapezeka koma ambiri amauzidwa mokhulupirira kuti abweraso azasaina mafomu amene aja. Mfake tikunena kuti titafunsaso anzathu azipani zina nawonso akutiuza zomwezo. Pali pattern si UDF yokha yayi. Mfake timanena kuti pempho lina la Electoral Commission mongopempha kuti angotigayira mafomu amene fika mafomu apa stream sikuti even ngati UDF palibe pamakhala zipani zina komanso anaisi ma independent akuzipezeka ndithu, sikuti tikudali ya UDF akuzipezeka mafomu acha pa stream osayinidwa kuti tione panali mwina mamonita athu anali ofoka mwina koma singasowe fomu imeneja yayi. Mmene tikudabwa kuti mafomu amenewa sitikuapeza, tapempha Electoral Commission kuti atithandize kuti tapeze mafomu amenewa, ndiye tikudikira kuti atipatse yankho. Koma tinangodabwa kuti palibe mafomu amenewa koma ku constituency tally center pakutuluka result constituency result imene kuchuluka umeneko. Madera mwambiri tikapitaso kaona constituency result sheet imeneyo tikuona kuti mafiga sakubalance iyayi. Ndifake tikudikira Electoral Commission kuti abwere azafotokoza. But Dr. Kololo, Muna, you may wish to add on that. I think Robert Shama anafusa kodi chisankho ngati sichinaendere bwino akuti ine ndika chisankho chikapita ati ndi mathawa akuti ndi mathawa. Ndifotokoze motere ndakhala mdali 20 years zaka 2014 naima ngati president ndi zaka 35 sinapambane chisankho chimene chija kutanthauza amalawi sanandipatse support. Nali mdziko momuno nakhala 5 years mdziko momuno. Chisankho cha 2019 ndinaima sinapatsidwe support, ndinagwaso ngati MP kudera kwanga. Sinali ku parliament, ndinavomereza chifukwa munthu
kuti utumikire pandale umayenera kukhala ndi mpando umene amalawi akupatsa kuti watumikire, koma ngati sakupatsa support uagwirira bwanji ntchito amalawi. Chisankho cha 2020 ntayima ngati chobwereza chija cha 2020 ndakhala ndikufotokoza kuti chitangotha chisankho ndinakumana ndi zinthu zokhoma zambiri ngati munthu ndinalokhumudwa kuti chifukwa chani amalawi anzanga mamwe achinyamata amalephera kupereka support. Ngati munthu ndinalokhumudwadi. Zinatenga Malawi ena ngati Dr. Kalolo kubwera kuzandilimbikitsa kuti iyayi chonde, we believe in you, don't give up, timakukhulupirira, continue fighting for the people of Malawi, continue talking for the people of Malawi. Fake anandilimbitsa mtima ndi anzawo achinyamata ambiri kuti chonde muime musafoke. Chifukwa chisankho ndale is not mwazikakamiza iyayi, because ntchito imene timagwira ife ndikutumikira anthu, and anthu akakupasa support umakhala kulimba mtima ngati tsogoleri. Mene zachitika motere sindikuthawa iyayi, koma mukaona kuti mwina ndapita pena pachi mwina kungoenda tsiku limodzi South Africa musaganize kuti ndathawa iyayi. Nizololedwa ndine wa business. I travel around the world. I'm a businessman. Ndali ni mbali ina kwa ndimapanga sozina zimatheka kuti ndipita kwina kwache koma sikuti ndathawa, koma chipani leadership ya chipani chimenechi yandipasa mandate 5 years ngati president wa chipani cha UDF. Ndi kuchikhulupirira kuti tipitiriza kwatumikira Malawi. Ine ndilipo, Atupele alipo, regardless kuti chisankho ichi chenda motani. I will continue talking for the people of Malawi. Kwa ndikudziwa kuti lero tukukamba pano alimi ambiri akudandaula kuti fertilizer apeza kuti ife tukamba za zisankho iwo akudandaula za chakudya. Kodi nanga alankhulira ndi ndani? Anthu ena achinyamata akudandaula za mawa. Yes, tikozopambana chisankho chimenechi, koma tikuyiwala kuti ena akozopambana chisankho chimenechi kuti kumudziwa kuti kuli mawa. Kodi nanga mawa kuti zinthu zimene maloto awo sakwaniritsidwa amalawi ndi atani? Sikuti tikangodusa chisankho chimenechi ndiye kuti zonse zatheka. Ndale tikudziwa kuti leadership, tikudziwa kuti mawa amalawi omwe akhalasa kudandaula kuti zinthu sizili bwino. Chonde mutilankhulire. Atupele alipo. I'm not going anywhere. Ndilipo ndito. What I want to also say to you is, I think the last question, what is it? Oh, Paolo, okay. So you want to add? Yeah. You want to add?